Bul zaman bir baǵı-bostan nur zaman. Bul zamanda óskenime ırzaman. Qáne, ázizler, sizler menen birgelikte Dáwran Gúlmiranıń baxıt toyında oynap kúleyik bir zaman. Húrmet penen, izzet penen búgingi baxıtlı jas jubaylarımızdı biz toyımızǵa ózgeshelik kirgizgen halda, ózi baqsı qız, bir jaǵınan jaqsı qız hám de jıraw inimiz kelip otırıptı. Yaǵnıy Gúlásen hám de Samandardıń ájayıp muzıkaları menen kútip alamız, milliylikti saqlaǵan halda. Marhamat, baqsı qız hám de jıraw inimiz, kútip alamız. Kelin kúyewler, marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen xalayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Qaraqalpaq xalqında bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalasında, belgili qándekli Kiyikshi urıwında Tilemis atlı bir bay bar edi, tórt túligi say edi. Dushpannan óshti alǵanday, ǵayratı qaytpas isine, xalayıq hayran qalǵanday, aqıllı, saqıy, keń peyil, kórgenniń kewli tolǵanday, Dáwran atlı bir ulı bar edi. Áne, usılay etip Dáwranǵa bir táriypti bersek. Aq bolıptı Miyankóldiń tayları, eldiń kórki ul hám qızdıń boyları. Búgin aytsaq Dáwranbekti táriyplep, ǵoshshaq jigit ashıq minez jaydarı háy, jaydarı háy. Áne, endi Dáwrannıń táriypin esittińiz. Belgili Aralbay ruwınan qaslı palwan Piyshenbay aǵanıń qızı, erni juqa qaymaqtay, awzı sulıw oymaqtay, kishipeyil, keń kewil Gúlmiraǵa táriypti bersek. Yar sana Aydan alınǵan jılwa, aydan alınǵan jılwa, kózleri uqsas nurǵa, peri onıń Biypatpa-áy, gózzal sulıw Gúlmira. Aq jawlıǵı basında, aq jawlıǵı basında, jup qostarı qasında, máńgi bolǵay baxtıńız-áy, ashıq aspan astında. Toyǵa kelgen xalayıǵı, kútip alıń qostardı. Dáwran, Gúlmira. shapalaqlar bolsın. Kelin-kúyewler, orınlarıńızǵa barıp turıp alasızlar. Muzıka astında, marhamat, kelin-kúyewlerimizdi muzıka astında aldına barıp turıwın ótinish etemiz. Biz jıraw inimizge hám de baqsı qarındasımızǵa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, ázizler. Qol shapalaqlar bolsın. Jıraw Samandar hám de Gúlásen baqsı qız. Lapızına lapız qosılsın. Húrmetli kelin-kúyewler, orınlarıńızǵa jayǵasıp turıp alsańız. Toy ótedi dolı menen, házirginiń jolı menen. Toy bul eldiń ǵáziynesi, toydı berer bir bendesi. Toyǵa kelgenniń bárshesi, qutlı bolsın toylarıńız. Dáwran hám de Gúlmiranıń baxıt toyın ashıp beriw ushın ortaǵa húrmetli jas úlkenlerimizden kútip alamız Qalbay aǵa hám de Tilegen aǵamızdı, Alpamıs aǵamızdı, jezdeleri Ómirzaq aǵa hám de Qoshqarbay aǵamızdı, toy iyesi Tilemis aǵa, Zoya apa, quda menen qudaǵay Piyshenbay aǵa, Aysánem apamızdı, baxıtlı jaslardıń murındıq ata-anası Áliysher hám de Lizaxan. Marhamat, kelińiz, keshemizdi ashıp berseńiz. Olar kelemen degenshe qarap turmaymız, waqıttan utıw ushın tort kesip jiberseńiz, oficiant jigitler, marhamat, tort kesip tayarlap beriń. Murındıq maması bar ma, murındıq apası? Meniń qasıma kelseńiz, murındıq apası. Jas úlkenler kelemen degenshe, murındıq apasınan ótinish etemiz, qızıńızdıń beti ashar bolıp ketti, betin siz ashıp qoyasız. Marhamat, ashıp jiberseńiz. Ata-anaları, waqıttı almay ortaǵa keleyik, marhamat. Oficiant jigitler, tort kesip tayarlap berseńiz. Dáwran hám de Gúlmiranıń, Dáwran hám de Gúlmiranıń aldında turǵan tort qurdan-qur turǵan joq. Torttıń mánisi, meniń pikirimshe, bir-birińizge bolǵan mehir-muhabbatıńız torttay mazalı bolıwın tilep qalaman. Burın jas úlken adamlar aytatuǵın edi, "Way-way, dúnyada qaysı millet, qaysı mámlekettiń muhabbatınan kúshli muhabbat joq?" degende, Hindistan, индийский muhabbattan kúshli muhabbat joq deytuǵın edi. Sol gápti oylap tapqan adam Qudaydıń ólimin jepti. Hindistannıń muhabbatı shımshıq muhabbat. Hár gúlden bir gúlge qonadı da ótá ketedi. Bir qosıq aytadı, tawsıladı. Sizlerge ózimizdiń qazaq, ózbek, qaraqalpaq, ulıwma aytqanda, musılmannıń muhabbatın tileymen. Sizlerge shımshıq muhabbat emes, kepter muhabbat tilep qalaman. Júreklerińiz hámiyshe bir-birińizdi dep urıp tursın. Aq kepterdey ál-hawaǵa kóterip usha bersin. Alla taalam adamdı solay jaratqan, jup qıp jaratqan. Qudayım, jubıńızdan ajıralmań, jup-juptan dám tatqızıń. Молодцы! Saw bolıń! Áy, молодцы! Oho, bir-birewin erkeletip jegizip atır. Baxtıńız torttay shireli, mazalı bolsın. Kólde júrse eki aqquw sıńsıp bárin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse, mine, kórip turǵanıńızday, jubı menen jarasadı. Dáwran, Gúlmiraǵa baxıt tileymiz hám de jas úlkenlerimiz keshemizdi ashıp beredi. Marhamat, aqsaqallar. Ata-anaları, meniń qasıma kelseńiz, ótinish. Aqsaqallarımız tayar bolaman degenshe, waqıttan utıwımız ushın, aǵayinler, hámmesi jıynalıp, tolıq jıynalıp bolsın. Olar kelemen degenshe, jorası shampan vinosın atıp jibersin, marhamat. Klasslas jorası шампанский atsın. Lenta kesetuǵın qızlarımız bar ma? Lenta kesetuǵın qız bar bolsa, meniń qasıma kelsin. Jorası shampan vinosın atıp, baxıt qadaqlarına quysańız. Who the fuck is HP Baxxter? Молодец. Jigitler shaqqan, kóz tiymesin. Jeti sanayman. Bir, eki, úsh. Молодец, shaqqan. Ay, saw bolıń. Raxmet. Men sanap otırıwım shárt emes eken. Inim, jaqsı attıń, biraq potolokta bayla, erteń keshte ekewimiz Muzapparda shpaklyok bolıp júrmeyik. Qızımız benen tanısamız, atıń kim? Ulbos. Ulbos, neshinshi klassań? Baqshaǵa baraman. Molodec, úlken baxıtlı qız bolǵaysań. Ana ekewi kim? Ájaǵam men kishem. Túpálám, kóz tiymesin. Ne aytamız? Men baraman, baraman, qonǵan qaysı alaman. Ájaǵam men kishemniń baxıt toyın ashaman. Molodec, baxıtlı qız bolǵaysań. Marhamat, lenta kesip, jaslarǵa keń gúzar ashıp beredi. Aqsaqallar, ortaǵa kelemiz. Kelińiz. Lentasın sheship jibersin. Qayshı bolmasa, sheship jibersin qolı menen-aq. Marhamat. Asalim-u, go'zalim-u, qalbim farishtasi o'zingdan-u, yuragim-u, hayotim-u. Shirin toyim, qora ko'zim, yumshoq barmoqlaring silar yuzim, hayotim-u, yuragim-u. Saw bolǵaysız. Qızımız baxıtlı, úlken qız bolǵay. Dáwran, Gúlmiyra, baxıt qadaqların qaǵıstırıp, az-azdan alıp qoyasızlar. Baxıt qadaqları qaǵıssa da, bir ómir kewil xanańız qaǵıspaǵay. Baǵana biz aytıp edik betasharda, jamǵır menen jel kógerer, pátiya menen el kógerer dep. Sol aytqanday, quda tárepten jas úlkenlerińiz bar ma? Marhamat, jas úlken. Apa bar ma? Kelińiz. Aqsaqallar, eki tárepten jas úlkenlerimiz búgingi keshemizdi tilekleri menen. Marhamat, ata. Raxmet, marhamat, aqsaqallar. Búgin mına Tilemis aǵa ulların úylendirip, qızların úylendirip, jaqsılap toy berip atqan, toylar qutlı bolsın. Mına kórisip atqan balalarımız baxıtlı bolsın. Mına baxıt toyı ashılıp atqan eken. Usılardıń jaqsı kúnlerin kóriw eki jaqqa nesip etsin. Usılar jáne bir márte baxıtlı bolsın. Raxmet, aqsaqal, endi quda tárepten jas úlken kelip qaldı. Mine, toyxanamızǵa jıyılǵan jas úlken aǵa-apalar, quda-qudaǵay degen toy baslasalar. Men bul gápti biykar aytıp turǵanım joq, aytıp ketken burınnan Ájiniyaz, Berdaq, usılarlar. Xosh kelipsiz, aqsaqal. Tilemis qudamız toy berip atır eken, qızlar sebepli. Mine, qızlarımız baxıtlı bolsın, kúyew bala. Ómiri túbirli bolsın, ózleriniń óse bersin. Qızlar hám eri qızı toy berip atır eken, qızlar hám baxıtlı bolsın, ómiri túbirli bolsın. Dasturxanımız tolı bolıp, usınday jaqsı niyet toylar bola bersin. Raxmet, saw bolıń, marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Búgin jámáát jıynalıp kelip otırǵan eken toyǵa. Úlkenler, jas úlkenler, aǵalar, apalar, kishkentaylar. Hámmemizdiń quwanıshımız bir, Qudayım, Dáwran jiyenim baxıtlı bolsın, kelinim Gúlmiyra. Shańaraqlarına aman bolsın, tınısh bolsın. Jaqsı shańaraq bolǵay, Shımbayǵa belgili. Raxmet, saw bolǵaysızlar. Endi qudaǵaylar tárepten, qala berse, biziń aǵamız tárepten jas úlkenlerimizdi ortaǵa shaqırıp qalamız. Analarımız, marhamat, keliń, jas úlken analarımız. Bárekella. Aq jawlıqlı, sarı tisli analar, qanday jerde bolǵanda da ana degen ne perzentin panalar. Mine, xosh kelipsizler. El-xalıqtı jıynap, balasınıń pátiyaǵa toy berip atır eken. Toyı toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, elimiz tınıshlıq bolsın, paraxatshılıq bolsın, awızbirshiligimiz bekkem bolsın, ózlerinen ónip óssin, jaslar toyı baxıtlı bolsın, toy toyǵa ulassın. Raxmet, dúnya turǵansha turǵaysızlar. Marhamat, endi úsh papanı ortaǵa shaqıramız. Tilemis aǵa, Piyshenbay aǵa hám de Alisher. Marhamat, kelińiz, úsh ákesi ortaǵa kelemiz. Tanıstırıwǵa kelip tur sózimizdiń júyesi, siz benen bizge dasturxan jayıp, quwanıshın teń bólisip atqan toy iyesi, Dáwranjannıń ákesi, Gúlmiyraday kelinniń qaynatası, yaǵnıy Tilemis aǵamızǵa da qutlı bolsın aytamız. Tilemis aǵa, jayıp atırǵan dasturxanlarıńız hámiyshe kewli ashıq insanlarǵa jayılsın. Toylarıńız qutlı bolsın. Assalawma áleykum, búgingi toyǵa jıynalǵan barlıq miymanlar. Búgin mine Dáwran balamız, Gúlmiyra kelinimiz, baxıt toyıńız qutlı bolsın, Qudayım. Ómirde ne tilegen bolsańız, bári ármanlarıńız orınlana bersin. Ómir jası uzaq bolsın. Ómirde úńgirli-shúńgirli bolıp, Qudayım, usınday toydan toyǵa oynap jetiskenlerge tileymiz. Raxmet, Qudayım, hámme miymanlarǵa ózimizdiń tirishiligimizdi berip, Qudayım, baxıt toyda otıra bereyik. Saw bolǵaysız, shapalaqlar bolsın. Ázel-ázelden biziń xalqımız qız alıp qız berisken. Piyshenbay aǵaday qudası kelip otır, qáddi-qáwmetleri kelisken. Xosh kelipsiz. Húrmetli xalayıq, mine, sizlerden qızımızdıń baxıt toyına jıynalıp kelgenbiz. Balamız benen qızımız baxıtlı bolsın. Eń jaman kúnińiz usınday bolıp óte bersin. Qollap-quwatlaymız, shapalaqlar bolsın. Kúyew balańız sizge de miyirman bolsın. Mine, ázizler, búgingi keshemizdiń jáne de qádirli jas úlkenlerinen biri bolǵan. Jas kishi bolsa da ornı girewli. Apalar, ókpelemeysizler, biziń musılmanshılıqta 7 jasar ul bala turǵan jerde 70 jasar kempir aldın kesip ótpeydi. Sonday, mine, bir jaǵınan aǵası, aqıl berer danası, murındıq ata Áliysherge de qutlı bolsın aytamız. Mine, búgingi Rakon, Gúlmiyra, baxıtlı bolıń, Qudayım sol birinshi bolıń, sol ata-anańızǵa xızmetlerińiz teńdey bersin eki jaqqa da. Aman júrip, oń bola bersin jáne. Ul-qızıńız qutlı bolsın sizge de. Marhamat, mamalar, endi salamat bolasızlar, ortaǵa shaqırıp qalaman, Zoya apa. Anajanlar háyyiw aytıp tańlarında atırǵan, bir tınbastan tandırlarda pátir jawıp qatırǵan. Sonday biziń xalqımız keńpeyil, miymandos xalıq. Tapsa birewin, tappasa ekewin soyıp qonaq qılıp shaqırǵan. Adamnıń júz kelbetine qarap baha beriwge boladı, sonday bir ájayıp kewli ashıq insan ekenligin. Zoya apa, kewlińizge bersin, perzentlerge, kelgen miymanlarǵa tileklerińiz benen. Biz, húrmetli qonaqlar, eń ullı jaslarımız baxıtlı bolsın. Bala úlken, túbi bir shaqası mıń bolsın. Ózlerinen ósip óne bersin. Qudayım sol hámme úyine barsaq, jaqsı niyet toylarǵa bara bereyik. Kelip otırǵan hámme miymanlarǵa, qonaqlarǵa raxmet. Hámme úyine barsaq, toyımız toyǵa ulasıp, hámme úyine toyǵa bara bereyik. Densawlıǵımız bekkem bolsın. Qol shapalaqlar bolsın, salamat bolıń. Kelinińiz shańıraǵıńızǵa tastay batıp, suwday sińgey, Qudayım. Endi tilek náwbette. Ana sózin aytqanımda ada bolmas tuyǵılarım, mehriybanım, anajanım. Ana, ana degizgen, bal sarımay jegizgen, tún uyqısın tórt bólip, háyyiw aytıp emizgen, baxıtlı kelin Gúlmiyranı alaqanında álpeshlep ósirip, aq sút berip kamalǵa keltirip, búgingi kúni sonday bir ájayıp zor shańaraqqa qızın qıyaǵa qondırǵan baxıtlı ana qudaǵay Aysánem apa. Hár qanday ana qızın qıyaǵa qondırıp baxıtlı qılsa, ol hayal jánnetiy bolıp sanaladı eken. Siz haqıyqattan hám jánnetiy hayalsız, xosh kelipsiz. Qızımız benen balamızdıń baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz. Eki jası baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, densawlıǵı kúshli bolsın. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Toyıńız toylarǵa ulassın, xalıqtı jıynap atqan eken. Baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Raxmet, saw-salamatlıq tilep qalaman, salamat bolasızlar. Endi shashıwların mol-moldan shashıp júrgen, kelgen miymanlarǵa qabaǵın úymey ashıp júrgen murındıq maması Liza qarındaslarınan tilek eteyik. Toylar oń bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Toylar hámmege oń bola bersin. Raxmet, sizge de miyirman bolsın. Endi, álbette, mine, tuwısqanshıl boladı deydi ǵoy, qız bala bir-birine bawırman boladı. Yaǵnıy biziń Zoya apamızdıń tuwısqan qanalası, sińlisi, marhamat, ájapa, Gúlmira ájapaǵa. Assalawma áleykum, Shımbay elatı. Mine, búgin sonday baxıtlı kún, qosalaq toy bolıp atır. Mine, Dáwranjan, Gúlmira kelinim, baxıtlı bolıń. Birinshi bolıp sizlerge baxıttı Aqtawdan Janbolat jezdeńizdiń, Zina ájapańızdıń atınan aytaman. Baxıtlı-taxtlı bolıń, ósip óngeysiz. Qudayım Alla, túbińiz bir, shaqańız mıń bolǵay. Shımbayda nomer один degen shańaraqtıń biri bolǵaysızlar. Hámiyshe júzińizden kúlki ketpesin. Baxıtlı bolıń, taxtlı bolıń, ózlerińizden ónip ósip, endigi jılı Alla toyında usı jámáát jıynalǵaymız. Baxıt Alladan tileymen, jaslarım, baxıtlı bolıń, taxtlı bolıń, janlarım meniń. Raxmet, qollap-quwatlaymız ájapasınıń húrmetlerine. Dayı apası, Aqtawdan keldińiz be? Oy, salamat bolıńız. Ázizler, kóptiń tilegi kól bolar deydi. Jas úlkenlerimiz keshemizdi ashıp bergen eken. Kelin-kúyewdi qutlıqlap, bir estelikke súwretke túsemiz. Murındıq ata-anası, sawǵalarıńızdı tapsırasız. Salamat bolıńız. Marhamat. Usı jerge kelse qalay boladı? Kelin-kúyewdi shaqırayıq, qudaǵaydı qıynap qoymayıq, usı jerge kelsin. Kelin-kúyew, birotala sizlerdiń aldıńızda sawǵalar tapsırıp alayıq. Raxmet, kelin-kúyew, turıp turamız. Aǵayinler, endi álbette men ózgeshe. Kelin-kúyew, ata-anaları, házir kelin-kúyew qasıńızǵa keledi. Biraq zalda otırǵan miymanlar, sizlerden bir ótinishim bar. Mine, ájayıp bir insan jıynaǵan-tergenin, ata-babada gáp bar ǵoy, tapqan-tutqanıń toyǵa buyırsın dep. Mańlay teri menen hadal miynet islep, mal-dúnyasın perzentleriniń baxıt toyına jumsap atır eki shańaraqta. Demek, solay eken, sizlerdiń hám shańaraǵıńızda toy boladı. Eki awara sózdi qoyıp, ǵawırlaspay, shuwlaspay, úsh ananı men ortaǵa shaqırsam, meniń qasıma keliń. Zoya apa, qaydasız? Eshkim jerdiń jarıǵınan shıqpadıq. Hámmemizdi dúnyaǵa keltirgen ádiwli usınday analar. Shańaraqta ákeniń ornı bir bólek, ananıń ornı bir bólek. Áke ol shańaraqtıń uyıtqısı, shańaraqtıń xojayını. Yaǵnıy, seniń dúnyaǵa keliwińe sebepshi insan. Al ana 9 ay 9 kún qarnında kóterip, tilekshiń bolıp, seni jaqtı dúnyaǵa alıp kelip, túnde tórt tún uyqısın tórt bólip, besik shayqaǵan anań emes pe? Usı waqıtqa shekem awızlarına as saldıńız. Qalǵan jaǵında sizlerdi kóklerge kótersin. Bilseń, inim Dáwran, kelin Gúlmiyra, bul dúnyada hesh kim seni álpeshlemes anańday. Aq sút berip keltirdi ol kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde papa, mama degizdi. Álpeshlemes hesh kim seni ata-anańday. Ata-anaları dúnya turǵansha tursın. Búgingi baxıtlı jas jubaylar analardı gúllerge bóleyjaq. Marhamat, kútip alamız, ázizler. Basqa, Rashid. Aqlay alsam boldı-aw appaq sútińdi, keshletip men talay buzdım uyqıńdı. Jıysam-daǵı sanam, aqıl-esimdi, seniń ushın ele balaman, anam. Shámen gúllerinen bersem qolıńa, dúnya shadlıqların jaysam jolıńa, óziń gúwa bolsań tabıslarıma, basıma taj qılıp júreyin, anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Biz ushın juwırdıń, biz ushın kúydiń, ne baylıq tapsań da, biz ushın jıydıń. Biz ushın ózińdi shoqlarǵa urdıń, sizge raxmet deymen, janajan anam. Nawqaslanıp qalsam, kewil xoshım joq, úyimde shadlıqlar, quwanıshlar joq. Ákemniń júzinde nurlı diydar joq. Awırma, anajan, jánnetim anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Anajanım, mehribanım, jánnetim anam, Janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Ana janım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam. Ana janım, mehribanım, jánnetim anam, janım anam, baylıǵım anam, qádirlim anam. Qol shapalaqlar bolsın. Inimizge hám de qarındasımızǵa bálent párwaz tileymiz. Keshigińkirep keldi, endi bizler hám sizlerden keshirim soraymız, sizler keshigip kelgenińizge. Qudayım, talantlarıńız órley bersin, saw bolǵaysızlar. Áyel qızlar bar eken, áyel qızlar bar eken, dúnya gúllesin. Ata-ana hesh waqıt biywaqıt ólmesin, perzentlerdiń baxtına aman bolıp, Qudayım, jaslarıńız 80, 90, 100 jastan da órlesin. Qollarıńız taǵı gúldey ashılıp júrgeysizler. Tilemis aǵa, Zoya apa, quda-qudaǵay, perzentlerińiz baxıtlı bolsın. Qasında bir súwretke túsip qoyamız, ataları, marhamat. Ázizler, usınıń menen Tilemis aǵa hám de Zoya apamızdıń shańaraǵında toyları toyǵa ulassın dep, ashıq dep járiyalap, kelin-kúyewlerdi orınlarına barıp turıwın ótinish etemiz. Súwretke túsip bolǵan soń, álbette. Azǵantay keshigińkirep kelgeni ushın biz qosıqshılardıń atınan hám keshirim sorap qoyamız. Toylar toyǵa ulassın. Bári jaqsı bola berse, kóz tiyedi. Marhamat. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarǵa mirát etip qalamız. Toylar toylarǵa ulassın deymiz, marhamat. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Jáne de qosıqlarımızdı Gvardiya kollektiv Polat aǵamızdıń atınan zawıqlardı dawam etip qalamız. Gvardiya kollektiv Polat aǵamızdıń atınan. Eski әннің ырғағымен jańa әнімді бастайын мен. Тоқсан Gvardiya kollektiv, Polat aǵanıń atınan. Kóńil terbeydi, 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi, 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Gitaramen án shırqap, túndi tańǵa jalǵadı, sulıwlarǵa jalındap, serenanı arnadıq. Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi, 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Tiri-tiri-tita, kóńil terbeydi, 18 ben 25 qaytıp kelmeydi. Jalındaǵan sol bir kez saǵındırdı deyseń be? 18 ben 25 qaytıp keler deyseń be? Hár bir jigit ánge salǵan, usı bir án este qalǵan. Qosıqlar qalam. Res. Res. Bárshe toy miymanlarınıń húrmetine marhamat, ájayıp anaxanlarımız, jeńgelerimiz húrmetine saz-sáwbetler qáne. Xorazmnan sizlerden boladı, marhamat. Sadıq Yashúlken aǵamızdıń atınan qáne. Xorazmnan sizlerden boladı qáne. He. Qaysi falak burjining Burjini. Meni pir anvorisan. Oh, eyvoh, hey. Qaysi sadaf burjining gavhar shahvorisan. Bale. Qaysi xotin og'usin napayi tatarsan. Qaysi chamanzorning lolayi gulnorisan. Toylar múbárek bolsın, qáne, hey. Ey sanam, kimni sevar yorisan? Ola ko'z, hey, qora ko'z, ey, ola ko'z, ey, qora ko'z. Toylar múbárek bolsın, qáne, jeńgelerimiz, anaxanlarımızdıń húrmetine. Oh, hey, hoppa. Bale. Aha. Ho. Hey. Ey, qomatingga mandadur, bog'la sarviravon, labi rashkidin, ey, g'uncha erur bag'riga. Oh, hey, oh, hey, oh, hey. Chunki chaman sanida bo'lsa yuzing gulnishon, nolasin aylar tuzun bulbuli bexonamon. So'yla manga, ey go'zal, kimni sevar yorisan? Ola ko'z, oy, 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 qora ko'z, oy, oy, ola ko'z, kel beri, hey, qora ko'z, kel beri. So'yla manga, ey go'zal, kimni sevar yorisan? Ola ko'z, hey, qora ko'z, ey, ola ko'z, ey, qora ko'z, boy, boy. Qáne qızlarımız, qáne jeńgeler, o. Toylar múbárek bolsın, qáne. Qosıqlarımızdı dawam etemiz, marhamat. Ómirzaq Nazlıxannıń jiyeni Azamattıń atınan marhamat. Qala berse, murındıq balası Amantay toyıńız benen qutlaydı, qáne. Ájayıp saz-sáwbetler, toylar múbárek bolsın. Seni, seni izledim, kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Keshe-kúndiz seni oylap, seni, seni izledim, kósheńizde qarawıllap, túnde, túnde gezgenim, ashıǵıńman, qosıǵımsań, nege, nege sezbediń? Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Qáne, Ómirbek Nazımxannıń atınan jiyeni Azamat húrmetine, murındıq balası Amantay toyıńız benen qutlaydı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Áne sensiz jasay berdim, kewlim, kewlim tolmadı. Izlerińde júre berip, tabanımnıń tozǵanı. Tura bersem, ketemen men, tek shorıma shorladı. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, Qáne, Ómirzaq Nazımxan, Azamat, murındıq balası Amantaydıń atınan. Hey! Oppa! Hey, hey! Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Ara-aralap, teńiz jaǵalap, izlep júrdim men seni. Jara-jaralap, júrek jaralap, kettiń taslap sen meni. Qala aralap, eldi aralap, tawıp edim men seni. Qosıqlarımızdı dawam etemiz, marhamat. Dáwrannıń joralarınıń húrmetine Erkinniń atınan, Timurdıń atınan marhamat. Qáne, klasslaslarım boladı sorawları boyınsha. Timur, Erkin joraları toyıńız benen qutlaydı. Ómirdiń eń shiyrin ótken demlerin, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerin, mektep jıllarında esteliklerin, bárin bir esleyik, klasslaslarım. Xatlardı tasıdıq talay qızlarǵa, teńelgen júzleri ay juldızlarǵa, janında tigip juwa nazlarǵa, tuńǵısh muhabbat dep klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Qáne, Timur, Erkin joraların ushamız, qáne, Dáwrannıń joralarınıń húrmetine. Saǵındım, saǵındım jaslıq jılların, aytayıq jıynalǵan kewil sırların. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Saǵındım, saǵındım jaslıq jıllarım. Aytayıq jıynalǵan kewil sırlarım. Qaydasız jaslıqta ósken doslarım? Saǵındım sizlerdi, klasslaslarım. Qaydasız jaslıqta? Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat, sorawlar boyınsha. Qońsı hayallardıń atınan, qáne, qońsı kelinshekler toyıńız benen qutlap atır, marhamat, sorawlar boyınsha jayıpsız sáwbetler. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar, qaydasıń, júrek seni ańsaday, altın jaqut taǵayın qollarıńa qanshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız, osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń, kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. He, waha! Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq Qáne, qońsı hayallar, ushamız, qáne. Bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Qosıqlarımızdı dawam etemiz, marhamat. Qádir, Qalısh quda-qudaǵay apalarımızdıń atınan, marhamat. Qala berse, jiyeni Ádilbay toyıńız benen qutlaydı, qáne. Quda-qudaǵay Qádir, Qalısh apamızdıń atınan jiyeni Ádilbaydıń húrmetine. Mákkar jannan ayıra, Turan, Qulan duz eli, jabısqan seni jayrana. Ye! Ho, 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 ho! Toylar múbárek bolsın! Bále! Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan, qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman, kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayıra, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana, kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayıra, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Quda-qudaǵaylarımız húrmetine, Qádir aǵa, Qalısh apamızdıń atınan marhamat. Jiyeni Ádilbaydıń húrmetine. Ye! Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayıra, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Kórdim qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayıra, Turan, Qulan duz eli, jabısqan sen jayrana. Toylar múbárek bolsın! Ye! Toylar toyǵa ulassın, saw-salamat bolasızlar, aǵayinler, otırıp alasızlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talımasın, arımasın. Demek, húrmetli áziz miymanlar, ortanı ashamız, ortanı ashamız. Biziń Farxat degen balamız kelip otırıptı miymanda. Ózi ajaǵası menen jeńgesine sawǵa retinde ayaq oyın oynap berejaq, aǵayinler. Ortanı ashıp turamız. Marhamat, kelin-kúyew. Húrmetli áziz miymanlar, qulaqlarıńızǵa altın sırǵa. Ortada tilek degen zat bolmaydı. Tek ǵana stollarǵa barıp tilek alıp shıǵıladı. Házir men usı jerde Farxat degen balamızdıń atqarıwında milliy ayaq oyın tamasha etemiz. Marhamat, kettik onda. Qulaq juldız kibi kókten aqqan báygini al aylawlar. Kim kiyatır, bayqap qara, qara attıń jalın tara, qızlar shıǵar terbenbesten, aq atlınıń atın sora. Aq boz atta ol qız bala, at shabar qız bizde sara. Qız quwǵanday shamań bolsa, dúldúlińniń jalın tara. Aq boz atta ol qız bala, at shabar qız bizde sara. Qız quwǵanday shamań bolsa, dúldúlińniń jalın tara. Qol shapalaqlar bolsa. Suw jániwar, suw deymen, aq boz attı quw deymen, suwlıǵında suw iship, namısqa beldi buw deymen. Awıl-aymaq quwansın, qolıńda tur tuw deymen, shabandoz qız Periyzat, aydındaǵı quw deymen. Suw jániwar, suw deymen, báygi ar-namıs tuw deymen, aq boz at qız dáryadan aǵıp turǵan suw deymen. Qayshı qulaq alǵa bas, bolıp tur ǵoy artalas, jılawın jazır shabandoz, shaba bermey jandalbas. Qol shapalaqlar bolsın, túpálám kóz tiymesin, til sútten aman bolǵaysań, Qudayım. Úlken márt azamat jigit bolǵaysań. Aǵayinler, qollap-quwatlaymız. Keleshegiń aldıńda, saw bolǵaysań, inim. Farxatjan, aman bolǵaysız, saw bolǵaysız. Húrmetli aǵayinler, endi mına sizlerge jáne bir márte eskertip ótemen, ortada tilek degen zat bolmaydı. Tek ǵana stollarǵa barıp ne qılamız, tilek alıp shıǵamız, sawǵalarıńızdı tuwrıdan-tuwrı aparıp tapsıra beresizler. Studiya jigitleri jasırıp bergen sawǵańdı kórsetip beretin qúdiretke iye. Men óz gezeginde ortaǵa 15 qız shaqırıp qalaman. Viktorina ótkeremiz. Marhamat, tez, tez. Keyninen igralardan keyin tilek alıp shıǵaman. Házir oyın ótkerip alamız. Marhamat, tez. 15 qız kelsin. Apalar kelse de boladı. Marhamat, keliń. Mına stoldaǵı aq kóylek, sen baslap bershi. Tez, tez. Júriń, júriń. 15 qız kerek. 15 qız. Qońsılardan bar ma? Qońsılardan. Tez, tez. Óziń hám shıǵa berseń. Júr, sen hám shıq. Iltimas. Júr, júr, júr. Qızlar, júriń, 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 júriń. Aǵayinler, kelin-kúyewdi húrmet qılasızlar ma? Tilemis aǵa menen Zoya apanı sıylasańız, ortaǵa shıǵıń. Áshkeydegi, áshkeydegi, júr. Tur, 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 tur. Awqat jewge keldiń be, ne? Tursa. Júr. 15 qız kerek, 15. Kelinshektiń dosları bar ma? Qudashalar, qudaǵaylar, keliń, qudashalar. Qurdasları kelsin, qurdasınıń hámmesi kelsin. 15, ájapa, sen hám shıǵ. Utılıp qalsań, shıǵıp keteseń. Qoyshı, qoy, ayaǵıń awırsa da, júre berse. Tur, tur. Sen telefon shıqlaǵansha oyınǵa shıq, júr. Tur, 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 tur. Júr. Qızlar, júriń, ótinish. Júr. Júr, haw, júrse. Qoysa, bayaǵıda onday emes ediń ǵoy, júre qoysa. Júr, júr. Tur, tur, tur. Sen hám júr. Tur. Júr, júr. 15, 16 bolsa da bola beredi. Kel, kel, kel. Kel. Maǵan 15, 16 qız bolsa boldı. Kel. Úshew. Kel, óziń hám kelshi. Mına, qoya qoyshı emes, tura berse. Tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12. Jáne úsh qız kerek. Gúlimxan, kelse, 14, júr. Mına qız, berman kel. Tez, tez. Sen hám oynashı, kelshi. Tur, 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 qoysa. Qudaǵay kúteseń keyin. Utılıp qalsań shıǵıp keteseń. Úshew. Tur, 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 tur. Hámmeńiz tura beriń. Úshew, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Demek, 17. Parovoz, poezd, poezd oynaymız. Poezdda vagondı ne tartadı? Ne tartadı? Молодцы, parovoz mınaw boladı, minekey. Vagondı tartatın. Izińde 16 vagon bar, 16 vagon. Mınadan mınayaǵı kartoshka, piyaz, geshir, pomidor tasıytın vagon, mınayaǵı shege, strapila, taqtay-paqtay tasıytın vagon. Aylanamız, krugqa túsemiz. Men stop deymen, sıypır aytaman, qushaqlasasız. Oyınnıń shártlerin túsindirip baraman. Yaqshı ma? Kelistik pe? Kelistik. Demek, parovoz, poezd, poezd oyını. Kettik, basladıq. Lambada menen baslaymız. Hassa! Parovoz kishkentay parovoz eken. Hassa, oynaymız, oynaymız. Oppa! Ha! Hassa! O, oynamasaq shıǵarıp jiberemen, e? Hassa! Oppa! Stop! Úshew! sharshash. Ulıwma qatnaspa dep kete ber, ashıp, ornıńa bar. Túrińdi kórsetpe eshkimge, uyat boladı, túrińdi kórsetpe. Túrińdi kórsetpe. Uyattı, erteń aytıp júredi, utılıp qaldı dep. Jasırınıp ket. Davay, parovoz. Haw, he, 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 he. Usınday qushaqlas degen joq pa, jótelip atırman. Tórtew! Tórtew! Boldı, boldı, boldı. Mına úshewi dalada qaldı. Ózlerinshe turıp edi, bizge de kelip qushaqlaydı ǵoy degendey bolıp. Dalada qalıp qoydı. Молодец, úshewińiz hám sálem aytıń, awqatıńızdı ishey beriń bar. Kettik. Basla, parovoz. Parovoz shıǵıp kettiń be? Parovoz siz bolasız. Hassa. Armanlaw, armanlaw. Ah! Молодцы, молодцы. Ah! Tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 12. Ah! Hassa. Qızǵanam sen dep, qarındasım. Ha! Опа! Молодцы! Súyip qaldım, qarındasım, ey. O, stop, stop, stop. Meniń qasıma besew. Ay, meni emes, meni qushaqlama, meni emes, besew. Meni qushaqlama dep atırman. Besew. Ana qızdıń moynı jıllı bolajaq. A, Quday, shashıńdı durıslap al, yaqshı ma? Ay, oramaldaǵı kelinshek, áste, úndeme. Просто ótip baratqan kelinshek usap kete ber, yaqshı ma? Kettik, basladıq. Parovoz basla. Hassa. O. Hassa. O, молодцы. Mına jaqsı oynaydı eken mına qız. Hassa. O. Hassa. Молодцы. Stop, úshew. Astagfirullah, urıs bolmaǵay. Bu jerde tek qarıwı bar kúshliler alıp kete beredi eken de, mına qızdı jambası menen qaǵıp jiberdi mınaw, ne? Aynana, sen kim tárepten miymansań? Kim tárepten miymansań? Dáwrannıń qarındası. Dáwrannıń qarındası. Oy, oy, uyatın aytsań, Dáwran qarındasıń shıǵıp ketti. Ájaǵań toyında ókpeleme, yaqshı ma? Basladı, toǵız qaldı. Hassa! Ha! O! Молодцы! Tek kachoklar qaldı, здоровыйlar qaldı, здоровыйlar. Hassa! Kózdiń jawın alar. Ha! Meni oylandırar seniń qara. Hassa! Qıyalımda seniń. Stop! Ekew! Sarı shash! Sarı shash, qoy! Tap burınnan turǵanday bolıp kelistirip, maǵan qarap dep júr ǵoy, ayalım. Men burınnan turman degendey bolıp. Áste, shashıńdı túyemen degenshe qashshan qushaqlasıp boldı. Давай, segiz qaldı. Kettik onda. Oynaymız keńnen. Hassa! O! Молодцы! Hassa! Almatı meniń shıraylı qalam, Atıraw, Aqtaw. Stop! Kúyew balań betinen súyip, meniń qasıma altı adam kelsin. Kúyew balań betinen súyip, qasıma altı adam. Dáwrannıń betinen súyip, qasıma altı adam kelsin. Dáwrannıń beti dal-dal boldı. Dáwrannıń beti dal-dal boldı. Stop, stop, muzıka, stop, stop. Keshiresizler, men aljasıp ketippen ǵoy, oybay, toy berip atqan Dáwran, biraq kelinshegin súyiwińiz kerek edi ǵoy. Kettik! Keshiresizler. Dáwran súyemiz, kelinshegin. Miynet etpeseń, ańsatlıq penen nan qayda? Tez, tez, ekewińiz до свидания. Altı adam kelsin. Úshew. Onshama juwırasız, ózi altawıńız qaldıńız ǵo. A, Dáwran. Kelinshegińe ayt, betińdi tazalap jibersin, влажный салфетка bar sol jerde. Молодцы, altawıńızǵa gáp joq. Kettik, áwmet yar bolsın, altı adamǵa подарка bar. Shımkenttiń qızları. Zıń, zıń, zıń. Hassa! Zıń, zıń, zıń. Zıń, zıń, zıń. Zıń, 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 zıń. Almika bolsa вообще. Dıń, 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 dıń. Молодцы, jaqsı oynap atırsızlar. Stop! Jáne bir alma, eki bawırsaq, bir stakan suw. Asıqpay kel, asıqpay kele ber, asıqpay, asıqpay. Asıqpay, eki bawırsaq dep atırman. Mańlayım, mınaw ashlıqta qalǵan ba? Turamız, mıyaqqa qarap turamız, mıyaqqa qarap turamız. Eki bawırsaq. Qatarǵa tur, qatarǵa, qatarǵa, qatarǵa. Qımbat sawǵalarımız bar. Demek, qızlar, eki bawırsaq bar ma? Tez, qolına ber. Mınaw ne sen? Birotala yashigin alıp kele qoysań boladı ǵoy. Tez, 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 tez. Suw qollarıńızǵa. Qızlar, kim tárepte miymansız? Qolıńızǵa молодец tayarlap keldińiz. Kim tárepte, qaysısına jaqınsań? Kúyew balaǵa ma, kelinshekke me, nesi bolasań? Hám qısqa bir tilek. Ándekli. Tuwısqanı, молодец. Tilek. Sol inim baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Молодцы, tuwısqanı. Qáynim. Jeńgesi, tilegińdi ayt. Baxıtlı bolsın. Молодцы. Úsh jaqlama. Úsh jaqlama? Qudasha ma? Qońsı, aǵayin, bir jaǵınan jeńgesi. Молодцы, úsh jaqlama aǵayin. Tilegińdi aytshı. Ne deymiz, eki jas baxıtlı bolsın. Raxmet. Qurdası, Dáwran, Gúlmira, baxıt tileymen, jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın, dasturxanıńız toylarǵa jayılsın. Молодцы. Qurdası, baxıtlı bolsın. Молодцы. Qız jeńgesi. Qudasha, ishinde bir qız jeńge bar eken. Qalǵanlarınıń bári ekewi qurdas, birewi qońsı hám de aǵayin, birewi ájapası, birewi jeńgesi. Iláyı áwmiyin. Altawıńızdıń hám tileklerińiz Alla dárgayında qabıl bolsın. Dáwran hám de Gúlmira. Solay ma, kelinshektiń atı? Iláyı áwmiyin. Baxıtlı bolsın. Sizlerdiń hám úyińizde usınday toylar kóp bolsın. Qoldaǵı zatlardı qaldırmay jep-iship qoyamız. Kettik onda. Qaldırmaymız. Yaq, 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 yaq. Tur, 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 tur. Tez, tez, tez. Adamlar kórip otır sizlerdi. Asıqpa, asıqpa. Qolıńızdaǵı zatlar, tez, tez. Bezboy shıǵıp ketti. Tez, tez, berman kel, ornıńda tur, ornıńda. Tez, tez, ornıńda. Молодцы. Mına qız jeńgege gáp joq. Eki bawırsaq tiriley ketti. Esatqa, молодец. Bezboy birinshi orın. Eki, úsh, tórt, bes, altınshı qız qayaqqa ketip qaldı? Молодцы, qudasha qız jep boldı, quda qız jeńgesi. Birinshi bolıp jep boldı, sol waqıtta biz stop dedik. Demek, kel, kel. Appetitiń zverskiy eken, kóz tiymesin. Baǵana biziń Dáwran aytıp edi, Azat aǵa, Muzaffar restoran dasturxandı мощный qılıp jayadı, sonsha zat zaya bolıp qalmay ma dep edi. Yaq, mına altawın shaqırsań, hesh zat qalmaydı. Házil, álbette. Marhamat, sawǵalardı alıp kelemiz. Ha, sawǵalardı alıp kelemiz, sumkadegi. Birinshi orın, eki, úsh, tórt, bes. Shıǵıp ketken qız qayaqqa ketip qaldı? Arıq qız. Kel. Altı orınǵa da podarkimiz bar. Marhamat, qızlar. Ájayıp sawǵa sizler ushın. Birinshi orın, meniń qasıma keliń. Original shaynek. Eki. Ekinshi orın, kelińiz. Ekige de shaynek. Úsh. Úsh. Kel. Tórt. Tórtke de stakan. Bes. Ájapası, kishesi, kel berman. Marhamat. Altınshı orın qayaqqa ketip qaldı? Miyneti bar. Kel berman. Shıǵıp ketken qız, sonsha barıp miynet islediń. Saǵan da ájayıp podarkimiz. Shapalaqlar bolsın. Fotograf jigit qayaqta? Súwretke alıp qoysın, altawınan bir súwretke alıp qoysın. Fotograf bar ma? Tez kel. Podarklerińizdi qollarıńızǵa alıp tursańız, kórsetip turamız. Original sawǵalar menen birgelikte estelikke súwretke túsip qoyamız. Marhamat. Shapalaqlar bolsın, saw bolǵaysızlar. Marhamat, tez, tez. Úsh jigit kelsin, klasslaslardan úsh qız, apalardan kelsin. Marhamat, tez, tez. Birinshi orın, ekinshi orın, úshinshi orınǵa podarkimiz bar. Shıǵıp ketken qızlar, kelip qatnassańız boladı. Shıǵıp ketken qızlar qayaqta? Shıǵıp ketken qız, kel. Sarı qız, kel. Kel. Gáwhar apa, ájapa, kel. Siz keliń. Siz keliń. Yaq, yaq, sizler oynadıńız, oynaǵanlar emes. Kishkentay qız, ana úlken apalarıńız hám shıqsın, yaqshı ma? Yaqshı, birew. Kel, kel, sen kel, kel, yaqshı, kel. Gáwhar ájapa, kel. Boldı, qalǵanlar ókpelemeysizler, ájapa kiyatırıptı, ájapa. Úshewińizge tapsırma, meniń qolımda úsh xalıqtıń muzıkası bar, obraz jaratıp tanıs oynaysızlar. Úshewińiz úsh komanda. Obraz jaratıw ushın qasıńızǵa bir-bir par jigit kerek boladı. Tanıs oynap biletin jigit alıp shıǵıń. Qurap shıqpań, tanıs oynap biletin jigit bolsın. Tez kettik onda. Jigit tawıp kel. jigit tawıp keliń, tez, tez, jigit. Gáwhar apa, Gáwhar apa, mına jaqtaǵı jigitlerden alıp kelse, ana jaqta jigitler qol kóterip atır. Ajaǵa, kel. Sizge jigit qayaqta? Oynamayman dep atır mına qız. Basqa qız bar ma? Qálewshi qız bar ma? Kel. Kelinshektiń qurdaslarınan bar ma? Kelinshektiń qurdaslarınan. Kel, qızım, kel. Mına qız. Atasınıń qurdasları oynawǵa haqısı bar. Atası oynamasın degen jeri joq. Saǵan jigit qayaqta? Tuwısqanıńdı alıp shıqpa, uyat boladı. Klasstıń jigitlerinen birew kelsin, Dáwrannıń joralarınan bir jigit kelsin, iltimas. Dáwrannıń jorası bar ma? Neujeli Dáwrannıń jorası joq? Molodec. Kelip turamız. Dáwrannıń klası ma? Molodцы. Siz klass pa? Yaqshı. Qızlar, jigitler, meniń qasıma keliń, iltimas sizlerden. Men bir shetten qaǵaz beremen. Mınaw sizlerge, qolında úsh xalıqtıń atı jazılǵan, úsh xalıqtıń muzıkasına obraz jaratasız. Mınaw, Gáwhar apa, sizge. Demek, qasıńızǵa. Sizge qaysı xalıqtıń muzıkası tústi? Ándijan. Ándijansha, sizge? Kavkaz. Кавказский лезгинка. Gáwhar apa, sizge? Indiya. Индийский музыка. Aǵayinler, eń sońında sizler qoyasızlar bahalawdı. Qaysı komanda? Mına ekewi bir komanda, mınalar bir komanda, mınalar bir komanda. Qol shapalaq penen anıqlaymız. Atıńız? Aygerim. Muxan. Muxan, Aygerim. Kavkazsha obraz jaratadı. Lezginkaǵa tanıslar, hámme oynap biledi. Sizler jaqsılap obraz jaratıp beriń. Kettik onda. Assa, Deniho, gamarjoba, e? Молодцы! Obraz, Muxan. O! Obraz, Muxan. Bılay, bılay, sekiremiz, otıramız. Muxan, otıramız. O, molodцы! Assa! O! Muxanǵa gáp joq, qarındasqa da gáp joq. Áne obraz. Stop, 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 stop. Kóz tiymesin, molodцы. Muxan menen qarındas áste-ásten til tabıstı. Keyin ala, neshinshi jılsań, atıń kim? Davay, turıp alamız, ocenkanı xalıq qoyadı, atıń kim? Erkinbay. Sveta. Erkinbay, Sveta. Ándijansha obraz. Abıroydı qoldan bermeń. Kettik onda. Assa! Molodцы, Erkinbay, Svetaǵa gáp joq. O! Áne, Erkinbay, Svetadan úyren, ándijansha. Ándijansha oyna, ándijansha. O! Oho! Molodцы! Gáp joq. Svetanıń oyınına gáp joq. Stop, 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 stop. Boldı, boldı. Sveta, boldı. A quday, aynanda, boldı. Náshelep oynaydı eken, áytewir. Bul qasında erkelep kettiń ǵoy, aynanayın-aw sen. Ándijanskiyde shalqayıp oynaw kerek. Bılay, bılay. Sen tońqayıp oynap júrseń kóbinese. Ocenkanı xalıq qoyadı. Sveta, saǵan kóz tiymesin, moshnıy oynaydı ekenseń. Gáwhar apa hám de qasındaǵı Ǵaybulla aǵa hám de Gáwhar apa. Ǵaybulla Radju, Gáwhar apa Bobbi. Hindistan. Ortaǵa shıǵamız. Ortaǵa shıǵamız. Ortaǵa shıǵamız, aǵa. Obraz. Radjudıń semirip ketken waqtı. Молодцы, Gáwhar apa. Áne, Bobbi. Raju. Молодцы, Raju hám qıymıldap basladı. Al kerek bolsa, ózine tarttı. Menikseń dep atır, menikseń, tek menikseń. आ गया, आ गया, हलवा वाला आ गया, आ गया, आ गया, हलवा वाला आ गया, रंग जमाने आ गया, ओहो! धूम मचाने आ गया, अरे आ गया, आ गया, हलवा वाला आ गया। O, молодец! Al kerek bolsa, Raju erkelep atırıptı. हलवा वाला छेल छबीला, बाबा रसिया रंग रंगीला, ये आए तो जलवा क्या दिखा जाए। Oho! हलवा ऐसा मस्त खिलाए, नस नस में मस्ती लहराए, सारी महफिल ये झूमे, नाचे गाए। आ गया, आ गया, हलवा वाला आ गया, आ गया, आ गया। Stop, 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 stop. Ózim oynaǵım kelip ketti ǵoy siz benen dep. Qızǵanıp kettim ǵoy Rajudan. Ájaǵam qıymılday almaytın shıǵar desem, ya, Gáwhar apadan yosh aldı ma, keyin ala dep basladı bular dep. Aǵayinler, ocenkanı men emes, sizler qoyasızlar. Baqırmaymız, qıshqırmaymız, qurı shapalaq penen bahalaymız. Shapalaqtıń dawısı menen. Birinshi oynaǵan kavkazshaǵa, lezginkaǵa. Молодец, boladı. Ekinshi ándijanshaǵa. Baqırma, baqırma. Qur shapalaq. Молодец. Negizinde mınalar hám jaqsı oynadı. Просто biziń Shımbayda tanıs-bilis degen zat qalmaydı ǵoy, aǵayinshilik. Yaqshı. Úshinshi Hindistan. Baqırma. Qurı shapalaq. Ey, ókpelemeysizler, jigitler, qızlar, aǵań menen apańızdıń jasına baraman degenshe, sizler hám talay oynaysızlar. Demek, úlken, jas úlkendi húrmet qılamız, báribir hám jaqsı obraz kórsetti. Marhamat, ájapamızǵa original posuda, atı ne edi? Bogima, berman jaqınlaymız. Qızlarımızǵa teńdey qılamız. Marhamat. Sizge de, marhamat, qarındasım, sizge de. Ájayıp, mınanı Raju obrazın jaratqan ájaǵamızǵa. Молодцы. Mınanı meshok qayaqta, meshoktı áper. Eki klasstıń, birewi klasstıń jigiti, qasında mına qaytarsın, naborshı jasap qaytasız. Qaytasın. Kete bershi. Shapalaqlar bolsın. Aǵayinler, álbette, házilimiz jarassın. Qızlarımız, jigitlerimiz jaqsı toydı qızdırıp bergeni ushın minnetdarshılıq bildiremiz. Aǵayinler, tek ǵana stolda tilek boladı, odan keyin antraktke náwbet beremiz. Aǵayin, tuwısqanlar, podarkalerińizdi tapsırdıńız ǵoy, ya? Aǵamızdıń qurdaslarına jol alamız. Birewi tilek aytadı. Marhamat. Bir aǵamız tilek aytsın, qısqa, qısqadan. Ájaǵa, qısqa bir tilek aytasız. Mine, aǵayin-tuwǵan, jora-joldas, qurbı-qurdas, mine, Tilemis joramızdıń balası úylenip atırıptı. Sol balamız baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Bir qaraqalpaqqa belgili azamat bolıp jetilsin. Aǵayin-tuwǵan aman bolsın, endigi jıl besik toyına keleyik. Raxmet, jaqsı otırıńız. Marhamat, mına stoldaǵılardan, aǵayinlerden birewi. Yaqshı, mine, búgin dayımız Tilemis penen Zoya jeńgemiz balasına toy jasap berip atır eken. Balaları baxıtlı bolsın, ónip óssin. Baxıtlı bolsın. Raxmet, tileklerińiz qabıl bolsın. Endi men jáne bir stolda otırǵan miymanlarımızǵa jol alaman. Assalawma áleykum. Raxmet, salamat bolasızlar. Tileklerimizdi dawam ettiremiz. Ortada tilek bolmaydı. Assalawma áleykum. Toylar oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın. Baxıt tileymen jaslarǵa, baxıtlı bolsın. Raxmet, saw bolǵaysızlar. Usıdan keyin kelin-kúyew valsınan berip alamız, sebebi kópshilik adamlar qaytıp baratqan eken. Klass ortaǵa shıǵadı, klass. Klass ortaǵa shıǵsın, marhamat. Qızlar, mına stoldaǵılar tilek aytqan shıǵar, hámmesi tilekles. Marhamat. Aǵayinler, salamat bolasızlar, mına stoldaǵılardan birew. Klass ortaǵa shıqsın, klass ortaǵa shıqsın. Apalarımızdıń atınan. Húrmetli qudamız benen qudaǵayımız, kewlimiz, mına el-xalıqtı jıynap, pátiya alıp atır eken, pátiyası Alla dárgayınan qabıl bolsın. Mına eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip óssin, Alladan ne tilese, tilekleri qabıl bolıp, eki jaqqa da teńdey xızmetleri buyırsın. Mına jaslardıń da usınday jaqsı niyetlerge jetkere bersin. Elimiz tınısh, aspanımız ashıq, nanımız qalıń bolsın. Ámine, usınday jaqsı niyetke jetkersin. Raxmet. Hámmesi tilekles. Tilekles emes adam toyǵa kelmeydi. Marhamat, klass ortaǵa jıynalaman degenshe qızlardan tilek esitemiz. Hajı jezdem bar ne? Assalawma áleykum. Búgingi toyımızdıń miymanları, mine, Tilemis penen Zoya balasın Dáwranjandı úylendirip, elimizge, xalqımızǵa, tuwısqan-tuwǵanlarǵa bir toy berip atqan. Toyları toyǵa ulasqay, balalar baxıtlı bolǵay, qosılǵanı menen qos aǵarǵay. Zoya menen Tilemistiń aldında aman bolǵay, solardan bir aqlıq shawlıq súysin. Sonday kúnler hámme aǵayinlerge nesip etkey. Raxmet, saw bolıń, aqsaqal. Apam aytsın. Jaslar baxıtlı bolsın, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Qudayım jaqsı kúnlerimiz kóp bolsın. Qudayım toy qıla bersin. Raxmet, tileklerińiz qabıl bolsın. Endi, aǵayinler, hámme do konca otırıńız, qaytıp kete bermey. Balalıqtan birge oynap ósken, balalıqtan birge oynap ósken zamanlas, partalas kelip otır, qádirdan dosları. Hár biriniń aytqan tilekleri qabıl bolsın, Alla dárgayında, dosları. Jigitler, qızlar, xosh kelipsizler. Dáwran, jora. Bul búgingi toyıń oń bolsın. Qudayım, úbirli-shúbirli bol. Hámmemizdiń aldımızda aman bol. Toylarımız toylarǵa ulasıp, Quda qálese, besik toyıńda, súnnet toyıńda hámmesinde sóytip otırıw hámmemizge násip etsin, jorajan. Raxmet hámmege. Dáwran, jora, baxıtlı bol. Toylar oń bolsın. Iqlasımen sol baxıtlı bol, endi desek sol besik toylarıńa kele bereyik, jora. Baxıtlı bol, jora. Abram, assalawma áleykum. Dáwran, jora, baxıtlı bol qurdas penen. Kelsek, jaqsı niyet toyǵa kelgenbiz, jora. Dáwran, jora, qurdas penen baxıtlı bol, jora, aman bol. Sol, mına toyǵa kelgen bárshe miymanlarǵa oń bolsın toylar. Dáwran, jora. Gúlmira, qurdas, baxıtlı bolıńlar. Baxıt tileymen. Ne deymiz, baxıttıń ishinde bári bar deydi ǵoy. Baxıtlı bol. Dáwran, jora. Qurdas penen baxıtlı bol, birinshi bola ber. Baxıt, baxıt tileymen, jora. Dáwran, qurdas, baxıtlı bolıń, Gúlmira, baxıtlı bolıń. Qudayım, kelsek, usınday jaqsı kúnlerimizge keleyik. Apa, toylar oń bola bersin, aǵa, izi toy bola bersin. Qudayım, kelesi jılı besik toyıńızǵa keleyik. Jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın, Jenkanıń atınan hám toylar oń bolsın. Dáwran qurdasımız, baxıtlı bolıń, endi desek besik toyǵa kele beremiz. Dáwran, dosım, baxıtlı bol. Ómirde hesh qashan súrnikpe. Usı balalardıń aldında, joralardıń aldında aman bol, ata-anańnıń aldında, tuwǵan-tuwısqanlardıń aldında. Qudayım, ekewińiz teńdey kóriń. Ullı, qızlı bol. Ómirde bir márte bolatın toyıń, dostım. Jora, baxıtlı bol. Dáwran, jora. Dáwran, jora, toylarıń oń bolsın. Baxıtlı bol, baxıttıń ishinde bári bar deydi ǵo. Dáwran, jora, ómiriń torttay tátli bolsın al. Endi kelsek, besik toyǵa kele bereyik. tileymen. Ámir aytqan joq. Baxıtlı bolıń. Baxıtlı bolıń, eń jas. Endigi jaǵında toylarǵa, besik toylarǵa kele bereyik. Dáwran, Dáwran, jora, mına klasstıń atınan bir gorka. Jora, davay, qarap turıppız, jora. Gorka, gorka, davay. Endi qasında jas úlkenler turıptı da, mına jigitler, qızlar, biziń ásirese ne qıla beredi. Biraq sonda gorka bolǵanda jaqsı bolatın edi, ya? Házil, álbette, salamat bolasızlar. Klasstıń atınan kir juw mashina. Kettik. Gruppalaslardıń stolına baramız. Gruppa stolda tilek aytadı, gruppası. Klasslaslar qutlıqlay bersin, gruppalas jigitlerge tilek beremiz. Assalawma áleykum. Xosh kelipsizler. Studentke júrek jalǵar as qıyın, kenep shalbar bóz kiyimi, bas kiyim. Tósek joq sım krovat astında, tiktir deseń tiktiretin as kiyim dep, studentlik altın dáwirdi bastan keshirgen gruppalaslarına tilek esitemiz. Jora, ıqlasbay, baxıtlı bol, úbirli-shúbirli bol. Ras, komandada qaraqalpaqqa bir belgili bir shańaraqlardıń biri bolsın. Molodцы, jigitler, saw-salamat bolasızlar, gruppalaslar, toylarda kórisiw nesip etsin. Marhamat, endi bir úsh-tórt muzıkadan keyin kelin-kúyew valsin berip alamız. Házir klasslaslardıń húrmetine antrakt boladı. Vals keyinnen boladı, aǵayinler. Marhamat, klasslaslardıń húrmetine ájayıp muzıkalar. Salamat bolasızlar. Marhamat, klasstıń atınan. Vals keyinnen boladı. Saz-sáwbetlerimiz dawam etip qalamız, marhamat. Ruslan Sholpannıń atınan, marhamat, aǵa-jeńgelerdiń húrmetine ájayıp saz-sáwbetler, toylar múbárek bolsın, múbárek. Ruslan Sholpan aǵa-jeńgelerdiń húrmetine, marhamat. Qala berse, jorası Ulıqtıń atına, marhamat, qáne, klasslas jorası Ulıq toyıńız benen qutlaydı. Gúlin quwratar aqqan dárya aqsın, sol qıya baqsın, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Qáne, Ruslan Sholpan aǵa-jeńgelerdiń húrmetine, marhamat. Qala berse, klasslas jorası Ulıq jorası toyıńız benen qutlaydı. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp. Ye! Ho, ho! Ye! Alıs, alıs qalańız. Ho, ho! Yardı qaydan tabamız? Jetelegen ármanǵa qosa baramız. Qáne, Ruslan Sholpan aǵa-jeńgelerdiń húrmetine, Janajan jorası, odnoklassnik Ulıq jorası toyıńız benen qutlaydı. He! Ho! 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 Jeter muhabbat. Toylar múbárek bolsın! Seni іздеп ауылдан ылақтым ай-ай, жүрегім-ау, мен сені ұнаттым ай-ай. Ye! Таусылмасын muhabbat, aytayın da aytayın. Өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Сені іздеп ауылдан ылақтым ай-ай, жүрегім-ау, мен сені ұнаттым ай-ай. Таусылмасын muhabbat, aytayın da aytayın. Өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Qáne, odnoklassnik jorası Ulıq jorasınıń atınan. Ruslan, Sholpan aǵa-jeńgelerdiń atınan. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Dáwrannıń kúyew balası Sharapat Ayımxannıń atınan, marhamat, qala berse, 39-jámáát húrmetine. Kúyew balası Sharapat Ayımxannıń húrmetine, 39-mektep jámááti atınan, marhamat. Súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman. Qáne, Dáwrannıń kúyew balası Sharapat Ayıpxannıń húrmetine 39-mektep jámááti atınan, qáne. Hoppa! Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam. Qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań. Qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Taba almadım, nege seni joytaman. Toylarıń orayıp bolsın. Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Dáwrannıń klasslası Quwanıshtıń atınan, marhamat, qáne, sorawlar boyınsha. Quwanısh, Islam joralardıń húrmetine. Qala berse, Qoshqarbay aǵa, Lala apalarımız húrmetine, ajapa, jezdeleriniń atınan, qáne. Dáwrannıń odnoklassnigi Quwanısh, Islam toyıńız benen qutlaydı. Toylar múbárek bolsın, qáne, ho! Qayda eken edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Qayda eken edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende, egizegim-aw shaması. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Qáne, Qoshqarbay aǵa, Lala, ajapa, jezdelerdiń húrmeti. Qala berse, Dáwrannıń klasslası Quwanısh, Islam jorasınıń atınan. He! Toylar múbárek bolsın! Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alarman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Aqtawǵa bir kún baraman, dostımnıń kewlin alaman. Qosıqlar aytıp toyında, Instagramǵa salaman. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat, saz sáwbetlerimizdi. Gúlmiranıń bárshe klasslas doslarınıń atınan, qáne, qala berse, Dáwrannıń licey gruppalas jorası Ulıǵbektiń húrmetine marhamat, qáne. Sorawlar boyınsha jáne sáwbetler. Gúlmiranıń odnoklassnik doslarınıń húrmetine. Qala berse, Dáwrannıń gruppalas joraları Ulıǵbektiń húrmetine, qáne. Даже Аль Пачино хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, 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 молодчина. Чина, не молчина, Чина, ты и есть причина пахнуть как мужчина. Чина, братан, шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Короче, Чинаны білсем бол. Құлақ салып тыңда, Чина, братандар. Бәрін білетін ағалар маман бол. Есіне оның қыздар жатып алғандай. Қалған и так та Чина, братанды. Бәрі сыйлайды оны бүкіл қалада. Нағыз жігіт деп осыны айт енді. Есіне сай, оның астына тай керек. Есіне сай, астына тай. Уайымдамай. Аузыма май. Gúlmiranıń odnoklassnik doslarınıń atınan, qáne. Qala berse, Dáwrannıń balası Ulıǵbek. Круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Elbek jorasınıń atınan, qáne, Elbektiń húrmetine. Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Yeah. Чина, братан, очень сильно держит, даже если мама боится, жесткая штанёшь. Чина, братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпанёшь. Чина, братан, гоу, Чина, братан, вау. Чина, братан, гоу, Чина, братан, гоу, вау. Алып шығады любой проблема. Licey gruppalas jorası Elbektiń húrmetine marhamat. Gúlmiranıń odnoklassnik doslarınıń atınan, qala berse. Жүремін дейсің, есіне сай, астына тай. Мен жүретін жерде айс, иіс жағамын спайс. Түсінді бе, братишка, мен? Это моя фишка в полной мере. Aǵayinler, salamat bolasızlar. Hámme otırıp turamız. 2 minut waqtıńızdı alamız. Házir mına kelinshektiń klası, yaǵnıy kelinimiz Gúlmiranıń dosların men ortaǵa shaqıraman, qasıma. Onnan keyin, aǵayinler, qaytıp ketpeń, kelin-kúyew valsınan tamasha etip alamız. Onnan keyin toqtamasqa antrakt boladı. Hámme bar waqıtta kelin-kúyew valsın tamasha etiwimiz shárt, aǵayinler. Men házir kelinniń klasın ortaǵa shaqıraman, dosları. Yaǵnıy Gúlmiranıń qádirdan dosları. Tilek, álbette, sizlerge. Gúlmiranıń dosları, meniń janıma kelseńiz. Gúlmiranıń qádirdan dosları, iltimas, ótinish, ótinish. Licey joraları qayaqta? Kelinshektiń licey ayttı olar, Tilek. Dáwran. Kelinshektiń dosları qaysı stolda? Dáwran. Licey. Licey, universitet ayttı. Stolǵa barıp tilek berdik. Licey qayaqta? Licey hám ayttı ma? Licey tilek ayttı ma? Licey meniń qasıma kelsin. Licey ortaǵa kelsin. Mına jaǵa qoyıp turshı. Marhamat, Gúlmira kelinimizdiń qádirdan doslarınıń atınan bir jigit qutlıqlap qoyadı. Marhamat, xosh kelipsizler. Hámmege assalawma áleykum, jıynalǵan miymanlar. Gúlmira, Dáwran, baxıtlı bolıń, óbirli-shúbirli bolıp, endigi jılları besik toylarına keliw násip etsin. Hámmeńizge usınday toylar juwıqlı bolsın. Raxmet, saw bolǵaysızlar, salamat bolasızlar. Klasstıń atınan, Gúlmiranıń klasınıń atınan qalǵan tilekler, aytılmaǵan tilekler xat bolıp jazılǵan, aqshalay chiki-chiki manileri bar. Kettik, tapsıramız. Licey, meniń qasıma kelemiz. Dáwrannıń liceyi. Bizler mantı pisiremiz. Ayttı. Universitet, ortaǵa shıǵajaqsız ba? Universitet. Tariyx fakultet. Shıqpaydı, ayttım. Baǵana stolda barıp tilek alıp shıqtım. Liceydegi qádirdan dosları, marhamat. Universitet ayttı. Marhamat. Licey, marhamat. Dáwran jora. Dáwran. Bir, bir. Jora, baxıtlı bol. Úbirli bol, shúbirli bol. Qatarıńnıń aldı bol. Hesh waqıtta baxtıń sınbasın. Ne deymiz? Yadlap edim, biraq umıtıp qaldım. Baxıtlı bol, jorajan. Mına ata-anańnıń aldında aman bol, xızmetińiz eki jaqqa teńdey buyırsın. Baxıt tileymen. Al, Dáwran jora, baxıtlı bol, qurdas penen, úbirli-shúbirli bol. Usınday baxıt toylarında endigide, Quday qálese, sol bala toylarında kele beremiz, besik toylarında. Oń bolsın, jora. Raxmet, jigitler, sizlerge de xosh kelipsizler deymiz. Ajan, sen hám liceyde oqıdıń ba birge? Qáne, marhamat, kettik, taǵı kelin kúyewdi qutlıqlaymız. Marhamat. Boldı, boldı. Orta muzıkasına tapsıramız. Valske tayarlanamız, keyin diskoteka boladı. Hámmemiz qosılıp tanc oynaymız. Dáwranjan, Dáwranjan, Gúlmiyra, hámme bar waqıtta kelin kúyew valsin berip alamız. Hám de ózleriniń bir tilegin esitip alamız. Baxıtlı jaslarımız bolǵan Dáwran hám de Gúlmiyranı húrmet penen ortada kútip qalaman. Universitet stolǵa barıp tilek alıp shıqtıq baǵana. Kelin kúyewdi kútip qalamız. Dáwran, Gúlmiyra, marhamat. Valske hámme nárse tayar turıptı. Hár bir insannıń, hár bir insannıń bir ármanı boladı. Ul ósirsek, qız ósirsek, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsaq degen. Sol aytqanday, kóz tiymesin, búgin eki shańaraq, yaǵnıy bir shańaraq bir uldı uyaǵa, ekinshi shańaraq qızın qıyaǵa qondırıp atır. Húrmetli ata-analar, perzentlerińiz tillerde ayta júrgendey, dástan bolǵanda erli-zayıp bolıp jetiskey. Meniń óz gezegimde Tilemis aǵa Zoya apanıń súyikli perzenti, baxıtlı kelin Gúlmiyranıń ómirlik joldası, ájayıp shoq jigit, quwanısh iyesi, tariyxshı inim Dáwranǵa tilek beremen. Dáwran inim, toyıń qutlı bolsın. Húrmetli miymanlar, hámmeńizge toy qutlı bolsın. Sol aldınnan ata-anama raxmet aytaman. Hámmeńizge raxmet aytaman. Alla razı bolsın. Sol hámmeńizdiń úylerińizge jaqsı niyette bara bereyik. Toylarǵa bolsın. Sol kelinimizge toylar jarasadı. Hámmeńizge raxmet, saw bolıń. Qol shapalaqlar bolsın. Dáwran, tilekleriń Alla dárgayında qabıl bolsın. Ómirde, turmısta hesh qashan súrnikpegeyseń, adaspaǵaysań, súyikli yarıń Gúlmiyra menen teń qartayıp, aldıńda ata-anań, tuwǵan-tuwısqanlarıń, doslarıń aman bolıp, júziń jarqın bolıp, olardıń eteklerin aqlıqqa toltırıw nesip etkey. Endi tilek náwbette Tilemis aǵa Zoya apanıń súyikli kelini. Biziń, minekey, Dáwrannıń ómirlik joldası, qostar zayıbı, aq libasqa oranǵan, quwjılay dolanǵan, toyxanamızǵa kórik baǵıshlap turǵan gózzal baxıtlı biyele kelin, erteńgi kúni qazan-tabaqtıń iyesi Gúlmiyraǵa tilek náwbet jetti. Gúlmiyra, toyıń qutlı bolsın, Aqquday, tilekleriń menen. Assalawma áleykum hámmege. Toylar hámmege oń bolsın. Hámmeniń úyinde usınday jaqsı kúnler kóp bolsın. Qol shapalaqlar bolsın kelinniń húrmetlerine. Gúlmiyra Aqquday, jigitiń menen baxıtlı bolǵaysań. Keshe ǵana oynap júrgen jigit ediń, Dáwran, qız ediń, Gúlmiyra. Búgin Dáwran sizge kostyum-shalbar, galstuk, al Gúlmiyra sizge aq libas jarastır boyıńızǵa. Qutlı bolsın aytarda toyıńda xızmette bolǵan Muzaffar restoran jámááti, studiya jigitleri, ansambl jigitleri, qala berse, Azat aǵań baxıt toyıńa, baxıtlı bolıń. Baǵana Gúlmiyra, xalıqtıń aldında ashılǵan edi betińiz. Sonda da sizden bir ótinish bar. Jaslar toyında sıylap, húrmet etip otırǵan miymanlar ushın taǵı bir mártebe iyilip jup tájim etińiz. Qol shapalaqlar bolsın. Áne húrmet, áne izzet, sıylasıqtıń bir túri. Baxıtlı bolǵaysız. Úbirli, shúbirli bolǵaysızlar. Júreklerińiz hámiyshe bir-birińizdi dep urıp tursın. Tilemis aǵa, Zoya apa, sizlerge uzaq ómir, zor densawlıq, shańaraǵıńızdan hesh qashan, hesh qashan toy tárk etpesin. Dáwran hám de Gúlmiyraǵa baxıt tilep qalamız. Kelin-kúyew valsi. Dáwran, Gúlmiyra. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know you've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. I feel so blessed when I think of you. And I ask Allah to bless all we do. You're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. And now that you're here in front of me, I strongly feel love. And I have no doubt, and I sing it loud, that I will love you eternally. Dáwran, Gúlmiyra. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you, loving you for the rest of my life, through days and nights. I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. I'll be there for you. I know it deep in my heart. Qol shapalaqlar bolsın Dáwran hám de Gúlmiyraǵa, móldir muhabbat tilep qalamız. Ájayıp muzıkalar sizler ushın, aǵayinler, marhamat. Biz qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat, saz sáwbetlerimizdi. Licey gruppalas joralarınıń húrmetine Elbektiń atınan, marhamat, sorawlar boyınsha ájayıp saz sáwbetler. Qala berse, Dáwrannıń klasslas dostısı Sárbinazdıń atınan, marhamat, qáne. Waqıt ótip ketti aradan, umıtıwǵa úlgerdi júrek. Seni súyip qaldım jańadan. kerek. Waqıt ótip ketti aradan, umıtıwǵa úlgerdi júrek. Seni súyip qaldım jańadan, júregime bir óziń kerek. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Toylar múbárek bolsın. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Waqıt ótip ketti aradan, kóp ishinen tańlaǵan edim. Muhabbatım qosıǵın saǵan. Qáne, licey gruppalas jorası Elbektiń atınan Dáwrannıń klasslas dostı Sárbinaz toyıńız benen qutlaydı. Ho! Kóp ishinen tańlaǵan edim. Hey, hey! Muhabbatım qosıǵın saǵan gitarada arnaǵan edim. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Kewlimdi jılıtqan sen, sen, sen. Aǵın suwdı tanıtqan sen, sen, sen. Júregińde bolayın men, men, men. Qosıqlarımızdı dawam etip alamız, marhamat, saz-sáwbetlerimizdi. Tilemis aǵamızdıń bárshe joralarınıń húrmetine 8-vagon B klass joralarınıń atınan marhamat sorawları boyınsha Dáryabay aǵamızdıń atınan, Kolya aǵamızdıń atınan, Kóptilew Aybol aǵamızdıń húrmetlerine marhamat sorawları boyınsha, qala berse, Erejep aǵamızdıń atınan, qáne, Tilemis aǵamızdıń bárshe joralarınıń atınan úsh ayaq. O, e, sha. Qayda eken edi danası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shambası. Qayda eken edi dalası, házir Aqtawdıń balası. Sıylasıǵına kelgende egizegim-aw shambası. Oppa! Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım. Qáne, Tilemis aǵamızdıń bárshe joralarınıń atınan, qáne, 8-vagon B klass jorasınıń atınan. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda. Dáryabay aǵa, Kolya, Kópbosın atam, Kóptilew aǵamızdıń atınan, Aybol aǵamız húrmetlerine. Qala berse, janajan jorası Erejep aǵamızdıń atınan, qáne. E, o. Bále! Toylar múbárek bolsın! Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Dostım bar meniń Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. E! Toylar múbárek bolsın, mine! Dostım bar meniń Aqtawda. Qáne, Tilemis aǵamızdıń joralarınıń atınan, Dáryabay aǵa, Kópbolsın aǵamızdıń atınan, Kóptilew Kolya, Baybol aǵamız húrmetine. Erejep aǵalarımızdıń atınan, qáne, Janajan jora joldaslardıń húrmetine. Aqtawda, Aqtawda, Aqtawda. Hoppa! Arzıydı dostım maqtawǵa, maqtawǵa. Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat. Licey gruppalas joraları Elbektiń atınan, qáne. Qala berse, Gúlmiranıń bárshe klasslas dosları toyıńız benen qutlaydı. Elbek jorası húrmetine, licey gruppalas joraları. Jaslar bap, jas igrай, muzıkalarımız dawam etip qalamız. Hoppa! Pray for death, yeah, they pray for mine. I'm wasting my time, I just want rewind. I ain't changing up, I just wanna try. I wanna do it right, get a grip on life. Several days I ain't feel the same, yeah. Several days I ain't go insane, yeah. Several days I just got this change. Opa! Yeah, yeah. Qáne, Elbek joramız, qáne, licey gruppalas jorasınıń atınan. Qala berse, Gúlmiranıń bárshe odnoklassnik doslarınıń húrmetine. Pray for death, yeah, they pray for mine. I'm wasting my time, I just want rewind. I ain't changing up, I just wanna try. I wanna do it right, get a grip on life. Several days I ain't feel the same, yeah. Yeah. Several days I ain't going. Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat, sáwbetlerimizdi. Tilemis aǵamızdıń bárshe joralarınıń atınan marhamat sorawları boyınsha 8-vagon P klass joralarınıń húrmetine, qáne. Ájayıp sáwbetler. Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat. Licey gruppalas joralarınıń húrmetine Elbektiń atınan, Maqsettiń atınan marhamat, jaslar bap, qosıqların dawam etip qalamız, qáne. Qala berse, Dáwrannıń universitet gruppalas joralarınıń atınan marhamat. Bárshe universitet gruppalas joralarınıń húrmetine. Licey gruppalas joraları Elbek, Maqsettiń húrmetine, qáne. Налетели как саранча. Столбы богаче даже богача. Раскидался, как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой... Jaslar ma, qosıqlar sizler ushın, marhamat. Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой Ути-Пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня... Восьмое чудо света — это море по колено. Легенда дискотека — это лучший запах века — это Бек, Бек, Бек. Áne, licey gruppalas jorası Maqset Elbektiń atına marhamat. Qala berse, universitet gruppalas joralarınıń húrmetine. Чё там, sezindiń be iyisti? Ondaydan даже kompyuter виснул. Кто там? Atı-ismińdi bilmeysiń, bárin biyletken belgisiz missiya. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. Meniń esimim Bekpolat, но меня все знают как... Короче, Бека нас учит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет гигантский, когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Naǵız jigit sol sıpayısam, лучшая комбинация. Бека — это лучшая иллюстрация. Он расскажет молча, покажет точь-в-точь. Не знаю, как будет лучше, но для Беки всё очень просто. Ночь-день, день-ночь, всё отточено для роста. Когда пытается сделать проще, он всё равно сделает всё наилучше. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как Айдахар. I am David Beckham, but everybody calls me... Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat, saz-sáwbetlerimizdi. Murındıq atası Alisherdiń húrmetine marhamat, sorawlar boyınsha qáne. Qala berse, 10-vagon B klass joralarınıń atınan, Usman aǵamızdıń atınan, qala berse, Qazaqstannan Baxtıbay aǵamızdıń húrmetlerine. Qáne, Qulbaev Qadir aǵamızdıń húrmetine marhamat, qáne, toylar múbárek bolsın. Hey! Qulbaev aǵamızdıń atına marhamat. Qulbaev Qadir aǵamızdıń húrmetine, qáne. Toylar múbárek bolsın. Qáne, murındıq atası Alisherdiń húrmetine marhamat. Qala berse, 10-vagon B Usman aǵamızdıń atınan, Qazaqstannan Baxıtbay aǵamızdıń húrmetlerine, Qulbasarov Qadir aǵamızdıń atlarına marhamat, qáne. Toylar múbárek bolsın. If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of Brother Louie. Qáne, yaşı úlken aǵalarımız húrmetine. Qáne, Qadir aǵa, Quwanısh aǵa, ushamız, qáne. Qala berse, 10-vagon B klass joralardıń húrmetine, Usman aǵamızdıń atınan, Baxıtbay aǵamızdıń húrmetlerine. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Qadirdiń jezdeleriniń húrmetine marhamat, qáne. Baltabay aǵamızdıń húrmetine ájayıp saz-sáwbetler. Qala berse, 20-mektep jámááti atınan, qáne. Qadirdiń jezdesi Baltabay aǵamızdıń atınan, 20-mektep jámáátiniń atınan, qáne. Modern Token deymiz, qáne miymanlar, ey! You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. Whoa. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever. Stay with you together. You're my soul. Yeah, I'm feeling that I love you more. You're my heart, you're my soul. Qádirdiń jezdesi Baltabay aǵa toyıńız benen qutlap atır. 20-mektep jámááti atınan, qáne. Oppa! Qulbasarov Qádir aǵamızdıń atınan marhamat. Hey! Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat. Bajası Ernazar Shaxsánemniń húrmetine, qızları Zarinanıń atına marhamat. Qala berse, quda-qudaǵaylarımız Qádir aǵa, Qalsh apamızdıń atlarınan Sharapat, Ayımxan, kúyew balaları, qarındasları toyıńız benen qutlayıp atır, marhamat. Sulıw sánisiń usı bir toydıń, sen ushın qurdasha модный boldım, модный boldım. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, saqıyna куплю, saqıyna куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha мощный, jay ǵana sóylep. Janıńa barsam qalay ketedi? Toylar múbárek bolsın, qáne, ho! Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Bajası Ernazar Shaxsánemniń húrmetine, qızları Zarinanıń atınan, quda-qudaǵaylarımız Qádir aǵa, Qalsh apamızdıń atlarınan. Qala berse, kúyew balası, qarındası Sharapat, Ayımxannıń húrmetine. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat, sáwbetlerimizdi. Bárshe toy miymanlarınıń húrmetine ájayıp sáwbetler. Alpamıs atasınıń atına marhamat, sorawlar boyınsha, qáne. Kózleriń nurdan taraǵan, kóńilim seni qalaǵan. Atası Alpamıs atamızdıń atına marhamat. Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq. Qáne, Alpamıs atasınıń húrmetine, qáne, toylar múbárek bolsın. Bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Oppa! Júregim joq, joq, joq bolıp janım. Janıńa bara, bara beremen. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Tilemis aǵamızdıń qarındaslarınıń húrmetine, Gáwhar apamızdıń atına marhamat, qáne. Sen bolmasań basqası deydi, sorawlar boyınsha, qáne. Toylar múbárek bolsın, qáne. Hop. Qarındası Gáwhar apamızdıń atınan. Ishqqa devona emasman, mastu mastona emasman. Layli ruhidan qolgan takror afsona emasman, takror afsona emasman. Qáne, Tilemis aǵamızdıń qarındası Gáwhar apamızdıń húrmetine. Kuydi qancha-qanchasi, sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Ochilsa ishq g'unchasi, bo'ldim dema erkasi. To'kilmayman poyga, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Sharobsa dudog'im, tilingga tushsa bolim, o'zgani ko'rmas ko'zing, tutib meni xumorim, tutib meni xumorim. O'tmay, o'tmay nag'masi, kuydi qancha-qanchasi. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi, sen bo'lmasang boshqasi. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat, sorawlar boyınsha ájayıp saz-sáwbetlerimizdi. Salamattıń bárshe joralarınıń húrmetine, Turardıń atına marhamat. Qala berse, Dáwrannıń klasslası Alisher Muxannıń húrmetine marhamat, jaslar, bar qosıqlar. Eshkimge aytpa, оставь там это. А где твой план, чтоб всё это заработало? Как гонишься за модой, ты стёр все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Мен кімге тым артам жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже, нет, это бред, ведь мы подопили демона. Qáne, Salamattıń jorası Turardıń atına marhamat. Qala berse, Dáwrannıń klasslası Alisher Muxannıń atınan ushayıq, qáne, toylar múbárek bolsın. Дам наполовину, как Тирион. Все злые будто бы учили Слизерин. Тез, тез, тезірек. Надо бы по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах. Не презирай бизнесменский. Кухонный код сигарет. Суровые гризли купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на ход ноги. Мы с тобой не просто такой биологи. Мы с тобой довольны, под свинцом без паники. Если вкратце, то помимо анатомии, сегодня познакомились с ботаникой. Тікелей эфирінде тек текелер көреді тебірен теңге. Qáne, Salamattıń jorası Turardıń atınan, qala berse, Dáwrannıń klasslası Alisher Muxannıń atınan. Бәрі жақсы, қалды он бакс, бүгін кешке не істейін деп ауыртпаймын басты. Жеті хас, хули жас, хули кетіп бәрін таста. Сондықтан да Қазақстанда бір ғана панда, бұл қазақи пропаганда. 5000 қалтамда, қайдан тапсам да, сенің қалаңда шайқалады орыннан. Саған да орын бар, арманда орындал соңында. Сенбегендер сорыңдар, қалтамда тек қана 5К, тоқта. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Aybek gruppalas jorasınıń atınan, qala berse, Ańsat klasslas joraları toyıńız benen qutlap atır, marhamat, sorawları boyınsha, jaslar, bar qosıqlar. Aybek gruppalas jorası toyıńız benen qutlaydı. Qala berse, Janajan одноклассник jorası Ańsat jorasınıń atınan, marhamat. Hey! Ańsat odnoklassnik jorasınıń húrmetine. Qala berse, gruppalas jorası Aybek jorası toyıńız benen qutlaydı. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Gruppalas jorası Aybek jorasınıń atınan Ańsat odnoklassnik joraların toyıńız benen qutlap atır, marhamat. Biz qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat, saz-sáwbetlerimizdi. Segizinshi vagon B klass jorasınıń húrmetine, marhamat. Kolya aǵamızdıń atınan, marhamat. Sallanıp, oylanıp, Segizinshi vagon B klası Kolya aǵamız húrmetine. Qala berse, marhum aǵamız Dáwletbay aǵamızdıń atınan, marhamat. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp. Tilemis aǵamızdıń joraları, marhum aǵamız Dáwletbay aǵamız húrmetine, Rawshan jeńgemizdiń atınan, segizinshi vagon B klass Kolya aǵamız húrmetlerine. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Jayhun tolqınlarınday, duwtarım hawazınday, aq súmbilge uqsaydı erke qızdıń nazınday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp. Segizinshi vagon B klass jorası Kolya aǵamızdıń atınan, marhum aǵamız Dáwletbay aǵamızdıń húrmetine, Rawshan jeńgemizdiń atınan. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday, alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Aqquw qanat jayǵanday, gúlge shıray qonǵanday. Toylar múbárek bolsın! Alıp qashpa júzińdi, tasqa júrek oyǵanday. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. Sallanıp, oylanıp, bir qız keler nazlanıp, shashları jıynalıp, men de qaldım qıynalıp. 30-40 ushamız qáne. Qosıqlarımız dawam etip qalamız, marhamat. Murındıq atası Alisher aǵamızdıń atına, marhamat, sorawları boyınsha "Tawsılmasın muhabbat" deydi qáne. Ilham Joldasbaevtıń repertuarlarınan. Jigit qızdı unatar, qız jigitti jılatar. Ashılmaǵan paqırdıń, paqırdıń gúlin quwratar. Aqqan dárya aǵsın. Toylar múbárek bolsın! Murındıq atası Alisherdiń húrmetine qáne. Jeter muhabbat. Seni izlep awıldan ılaqtım ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım ay-ay. Tawsılmasın muhabbat. Aytayın da aytayın, ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Alıs-alıs qalańa. Hopa! Qosa baramız. Aqqan dárya aǵısım, sulıw qıya baǵısım, tawsılmasın muhabbat, jeter muhabbat. Murındıq atası Alisher aǵamızdıń atına. Júregim-aw, men seni unattım, ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Seni izlep awıldan ılaqtım, ay-ay. Júregim-aw, men seni unattım, ay-ay. Tawsılmasın muhabbat, aytayın da aytayın. Ózim qoldan ushırdım, ózim alıp qaytayın. Jáne de marhamat, jaslar bap qosıqlarımızdı ámet qolamız. Qáne, klasslas jorası Ádilbaydıń húrmetine, licey gruppalas jorası Maqset jorasınıń atına marhamat. Jaslar bap qosıqlar sizler ushın. Кто-то сказал мне шешенім. Кешір, мен сені кешіре алмаймын. Ádilbay одноклассник jorasınıń atınan. Жара гучу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бәрі билеп жүр под наш трек, чё. Сюда билет жоқ, келу керек жоқ, торчок. Будет горячо, если есть чё. What you want, what you want, what you want, what you want. Рэп предполагает понты, рэп предполагает протест. Комп залагает и уйдёт текст, но я не буду полагать, что всё, конец. Догорает мой тест, пиздец меня накрыло. Охуенный тип, ты краш, ты выглядишь бесподобно. Держи соломинку, ты без него неудобно. Чую шаг здесь пошлости среди плоскостей комнат. Здесь напыхают много, будто у всех глаукома. Чё ты, чё, как? Это здесь мрак, руки не так, чики не враг, чики не в клаб, чики хотят, чики любят, хотят меня, типа драк, чики не враг, типа fuck up, this is what's up, сука, сики мой взгляд. Qáne, klasslas jorası Ádilbaydıń húrmetine, licey gruppalas jorası Maqset jorasınıń atınan qáne. Toylar múbárek bolsın, jaslar bap qosıqlar. Здесь бәрі подарок, танцуют jaslar men kári, biz ózimiz не подарок, очки мен только ачары, ача, ачары, хочу, хочешь, тебе покачу, ача, ачары, хочу, ача, ачары, хочу. Yeah, yeah, yeah. Жазығым жоқ менің. Сен қыз, маған ғашық, мен сөз берем. Айлығымды көтерем. Ха-ха, әрбір ене мені армандай. Армандай. Ақшам көп, денем құтақандай. Сенікі. Аши береді алмаған ұнай. Сондықтан менімен сіз деп сөйле, твою мать. Херо менің кабул, дәрі-дәрі, быть написать, не нужны медали, любят на свете. Маски не парим, билет пәтерге, жастармен кәрі. Біз шыққанда, everybody hands up. Түсінбегенсің ба не? Біз шыққанда, everybody stand up. Нал дейді. Qosıqlarımızdı dawam etip qalamız, marhamat. Sadıq Shopırannıń húrmetine marhamat, qáne. Hey! Sadıq toyıńız benen qutlap atır, marhamat. Nurlan 3040-tıń atınan. Naz badan gijdalla. Bala! Oh! Qáne qızdıramız, qáne miymanlar. Naz badan gijdalla. Topalmaysan, ey, mınday oshıqnı, qaragin qanday sevaman seni. Topalmaysan, ey, mendayın devona, kúyińde kúl boldım, man yona-yona. Wahay! Muhabbat olov, kuydirar yomon, boshlaydi yo'lim faqat sen tomon. O'tib ketmasin seni deb yoshligim, ishonmasang ol jonimni garov. Topolmaysan, ey, manday oshiqni, qaragin qanday sevaman seni. Topolmaysan, ey, mendayın devona, kúyińde kúl boldım, man yona-yona. Qanot yozibman, uchib boraymi, yoki qo'shni bo'lib ko'chib boraymi? Fe'lingiz yomon, bilamiz erkam, arazlashingizdan cho'chib boraymi? Topolmaysan, ey, manday oshiqni, qaragin qanday sevaman seni. Topolmaysan, ey, mendayın devona, kúyińde kúl boldım, man yona-yona. Topolmaysan, ey, manday oshiqni, qaragin qanday sevaman seni. Topolmaysan, ey, mendayın devona, kúyińde kúl boldım, man yona-yona. Toylar múbárek bolsın, qáne, ho! من کجا شما، دختر ازبکا، ای بیا گنه، آه شیرین زبان. Ana bola nima deyapti, tojikcha gapiryapti. من کجا کجا deb boshimni qotiryapti. Qaddi qomat Toshkentda, man olmadan Toshkentda, ey biyo salganda, man tuya shinavanda, qani bachcha biton, Toshkent xush omadidon, ha bizga farqish nest, tojikmi yo o'zbeko, من کجا شما، دختر ازبکا، ey biyo kele, آه شیرین زبان. Ana bola nima deyapti, tojikcha gapiryapti. من کجا کجا deb boshimni qotiryapti. Assalom, xush omadi, nozli ko'r salomadi, ey bozorni olmadi, ey bachcha xush omadi. Assalom, xush omadi, nozli ko'r salomadi, ey bozorni olmadi, ey bachcha xush omadi. من کجا شما، دختر ازبکا، ey biyo kele, آه شیرین زبان. Ana bola nima deyapti, tojikcha gapiryapti. من کجا کجا deb boshimni qotiryapti. Ey duxtar, ey. Biz, raxmet, miymanlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız talımasın, arımasın. Kelin-kúyewlerimiz toy basında qalay kútip alǵan bolsa, qol shapalaqlar, saz-sáwbetler astında kelin-kúyewlerimizdi óziniń aq otaw tórlerine shıǵarıp salayıq. Kelin-kúyewlerimizge Muzaffar restoranı jámááti atınan, qala berse, Sadıq media operator jigitlerimizdiń atınan bir ómirlik baxıt tileymiz, baxıttan jaralǵan taxt tileymiz. Kelesi toyda kóriskenshe xosh, saw-salamat bolıńızlar, miymanlar.